Céng, apa? Ci lila Songopadu dingeh-dingeh. Ih, cang dibi dini cang pentas lawan dia. Nak dia. Ih, gong kebiar dewasa. Cang di lemongan dibi sing. Ah, iya, ci sombong sing nak sanggah pemancangnya. Umah ci kéweh ané di Songopadu. Sing undang angkul-angkul. Pokok kan makalung. Di angkul-angkul cang di kena lagi ya. Lu umah ci angkul-angkul, eh? Umah ci udah bisa angkul-angkul. Di Ubud besik di saya. Ih, umah cang beda. Iya. Yang ada umah cang ada sebenarnya. Cang di paling. Ih, di Songopadu ada lén kangin, sing ngidang macelep. Lén kangin ngidang macelep. Lén kaung ngidang macelep. Lén kaung ngidang. Lén kajong ngidang macelep. Lén kajong ngidang macelep. Lén kelod ngidang macelep. Oh, ci sugih né. Sing misi témbok. Wéh. Ya, kita ngelah prinsip hidup kan. Apa prinsip hidup? Ini masih muda harus ngelah prinsip hidup. Apa model? Hah? Apa? Iya, walaupun miskin, yang penting tetap sombong. Hah? Oh, mereka kalian. Ah, ya, kan ada menunjukkan kebolehan ini, Pan. Apa tuh? Ih, apa lagi dia? Ingat baru nih, Festival Barong ada di Songopadu. Ih, kalau ada, Bin. Kalau ada? Bang, tawang ci nah juara satu barong di Songopadu, tawang ci nyén. Iya. Juara satu barong, tawang ci nyén. Iya. Cang. Wih. Tekan iki juara satu, Cang. Tadi hebat, kalau di Lasio. Juara dua, Cang. Wih, baru ci. Juara telu, Bin, Cang. Ayo, nyén ci. Nah, ini aja, Pak. Iya. Wih, ya. Ada yang salah? Wih, dia lomba sing lomba ada nih. Ah, kita kalau juara barong, nah. Coba. Ayo, pedangan semuanya, mana semangat nih? Pak. Ada bungut barong mengor kéné. Iya, nak boleh mending. Barong, barong. Patut, patut. Nyang, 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 nyang. Nyanyi, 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 nyanyi. Barong. Isi ikut, yang sing ikut ambilan barong. Boleh, kalau barong Songopadu, boleh. Wéh, wéh. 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 Ada. Éngkén sih. Kan kayun manira. Manira éngkén, ngéné. Betara lah. Aduh. Aduh, sugra. Éngkén sugra tidak. Kan kayun, ah? Sugra tidak. Betara saking api niki. Ini manira uling di ada dah. Ini sugra. Kan kayun manira. Ada sakayun api kira. Eh, cokor manira nih. Cokor aku tak ada. Cokor manira. Cokor manira nyucak tai belék. Aduh. Kan kayun manira. Dados nang kayun. Ayo atur-aturan. Tapi aturan di jam mangkin. Cap cai. Oh, jam 9. Nah, nah, banten, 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 aduh. Engan bedak manira nih. Eh, susah nih, tahu. Sorry, sorry. Kok nggak seram, Mas Ani? Engan deh. Apa dong? Aduh, dangu. Apa dangu ini? Aduh, canang. Betara tidak makan canang. Nah, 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 jangan dulu. Stop tuh. Gitu. Tadi kita mau ada gitu. Ini apa nih? Aqua. Masa Betara atau minum ini, aduh. Nah, ini masih. Nek patuh-patuh toya, tapi nek generasi jani kéné dadi masih. Éké carané muka. Orang nama saya kerauhan. Kayak gitu. Hah? Eh, ini ada nama apa orang? Nah, repot-repot. Siapa nu repot-repot? Ada, ngali hidup-hidup. Enggak ada, aduh. Ah, nanti benar. Oke. Ini mau ngomong di. Ini gitu. Ayo, kowe. Masa ada ayo? Oh, ini tanya ini, gitu. Woi. Yen kowe. Aduh, Mas Goreng. Iya, kamu sing ngawang. Jadi di mana-mana apa ada supermarket? Supermarket ada? Ada. Tadi ngoto jadi Betara nih. Eh, buat sana, Betara nih. Aduh, aduh, aduh. Ah, ini. Ini kan. Ini gede bawang goreng. Ini gitu. Eh, dah, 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 ci, belok, main, main, main. Dah, dah. Dasar kamu belok nih. Ini korek, nyang Betara nah. Oh, nyak itu kan? Iya, Betara gitu loh. Betara katanya. Dasar cuma kamu belok. Eh, adi Betara gitu. Aduh. Betara nek tugas kerauhan ini. Oh. Macam bantet udah di Betara. Ganti, ganti, ganti. Namanya. Masuk, masuk. Oh, kita kalau kembali. Kan, oh, batas. Kan yang putih, sing. Putih. Nah, ini udah duduk ini. Jangan. Iki hengke. Sing, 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 sing ada. Ampura niki tan ada kunasa melecehkan Ida Betara, melecehkan agama cang sendiri sing ada. Cang sengaja menampilkan kéné di ajang PKB to, dia. Bang masyarakat Bali konyang melék, konyang nawang, kén seken-seken kerauhan, kén ada sing seken, mapan liu tepuk di pura nak, ngai sensasi berlebihan. Sensasi berlebihan itu apa namanya? Para awak jadi pura-pura kerauhan pada sing saja, pang sing manipuan agama raga dilecehkan oleh orang lain yang sing raga ini, ini kan. Banyak cara tembak PKB, jaga gitu. Banyak itu doang. Koni. Lagi koné, maksudnya koné. Tobing, tobing. Cang beda. Oke. Udah untuk ngawak-ngawak. Cai ingetan tugasé ngiring. Wagung. Yé, sisi ngawang, raga kan boman undangan. Kalau ada pe sewa marongan, jadi penyaan kan nih. Maka raga ini marah kan di Gobak Besi. Apa tadi? Gobak Besi. Gobak Besi. Kita doang kan pulas di mana. Dan ini ngiring Dwagung. Dwagung gangsa. Atma lagi main. Hah? Jadi di dalam Bang Tawang. Dwagung, aduh. Ratu mau kita lugra di tiang perlu Ratu. Waning sampun tangkep sareng surat terus, terus medal. Raja, sini, Pan. Pemulung, sing. Ribet aku. Adi gelem-geleman jeneng. Paman, paman. Paman, paman. Paman. Paman senging. Paman. Hah? Paman senging. Paman senging. Senging. Ada pamit. Ah, ah, ah. sengeng. A, sengeng ini, E, E, open. Wéh. Adi E. A, A, E, E. Bener, Paman. Ya. Sasukat dak gogelah jadi ngato di gobak. Gobak sini. Men banyak ini di sini. Ah, ayo. Kéngkén asané. Nih, kok gedé begini, kok gedé. Rahayu sampun ring Tempek Kelod sampun damai, rahayu. Ah. Nggih, niki Tempek Kaja ta kén. Oh, Tempek Kaja, kéngkén. Tempek Kaja sampun. Berhubung, sing ada bising. Hah? Sing ada megelem. Kan banyak sami sehat, tapi raja gelem-geleman. Pamitan lugra titiang. Kéngkén. Adi kéto kulit raja. Oh, kéto. Ada raja maimpus gimana? Ya. Di bentangan kini mesti pakai air. Ini kunci sitem. Sakit sing bani kunci. Oke, kan. Jangan ada gitu. Oh. Sitem kan. Sakit sing bani. Jani sakit bani, sitem semua hilang. Hilang. Oh. Nah, gini nah. Oke. Ini nah ada soal patra. Lah, soal patra ada tiga jumlah. Undangan, nggih. Undangan tentang Musyo Barok kayak gitu. Nggih, gitu. Nah, iya, iya, oke, oke. Lu pusing. Ya, setuju. Mapan ngawin kénten. Nika kan hadiah nika sangat luar biasa. Mapan nuklo sebut dari raja dan ini sing kedamping berparameswari. Oh. Sing jak jangkep. Kanti mategil, kanti kruna ni. Kanti makruna sendiri. Makanya orang ke ratu kapahan nganggon sampi. Aku raja. Oh, raja nganggon sampi. Mung kita batas nyanyi di situ. Sing nyanyi. Apa tuh? Cairan. Apa? Adi dia, dia center mau karpet ada paping menjiji. Paping udah batas. Iya, ratu. Oh, artinya kita sekarang sama ratu itu. Ah, barang lomba. Yuk, jalan. Yuk. Si raja rendah sana.